Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг уыд. Скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕм. Республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕ фӕткмӕ гӕсгӕ кусын райдайдзысты. Карантин фӕци. Инвалидтӕм, пенсионертӕм ничи цӕрах ӕмӕ хӕйӕ сумма сиса ӕмӕ крыша сараза. Кобловы номыл уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ фӕдис кӕнынц, фатерты къултӕ хъуына ӕмӕ уымӕлӕн нал фӕразынц. Третий уынгыл фадат нӕ уыдзӕнис, цӕмӕй дзы асфальт искӕнӕм фӕндаг, фӕлӕ хуырвӕндаг арӕзтгонд ӕрцӕудзӕни. Сӕйраг уынгтӕй уӕлдай иннӕтӕ нымад нӕ цӕуынц. Беслӕны фӕндӕгтӕ сты базилинаг, цӕрджытӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц. Райсом нӕ республикӕйы скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ кусын райдайдзысты фӕткмӕ гӕсгӕ. Ахӕм уынаффӕ рахастой фӕлхасгӕнджыты цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд зӕгъы, афтӕмӕй скъолатӕ ӕхгӕд кӕй уыдысты, уый ахуырадон процесс нӕ фӕкъуылымпы кодта. Уымӕй уӕлдай ма уалдзӕджы улӕфӕн бонты фӕтк дӕр нӕ бахъыгдардзӕн. Каникултӕ скъоладзаутӕн райдайдзысты дыууын фӕндзӕм мартъийы. В соответствии с решением Роспотребнадзора, которое вносится на основании результатов мониторинга общего уровня заболеваемости в республике, было принято решение о том, что с 13 февраля текущего года приостанавливается карантин в образовательных учреждениях, и все наши образовательные Национ проекты фӕлгӕты сӕйрагдӕр фарстатӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй ӕрдзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады проектӕн ис аст къабазы, Цӕгат Ирыстоны дзы ӕххӕст кӕнынц авд. Годжысаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ федералон центримӕ цы бадзырдтӕ бафыстой, уыдоныл ныртӕккӕ цӕуы куыст. Проекты сӕйраг хӕс – медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты низтимӕ тох, уыимӕ ӕвзӕр низы ныхмӕ мадзӕлттыл бакусын. Кусӕг фембӕлды рӕстӕг Годжысаты Тамерлан радзырдта, Дзӕуджыхъӕуы цы ерыстӕ цӕудзӕн боксӕй, уымӕ медицинон къабазы кусджытӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Ныхас кодтой, скъолатӕ карантины кӕй сӕхгӕдтой, ууыл ӕмӕ районты амбулаториты хостӕ фаг кӕны ӕви нӕ. Сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой тарнизы ныхмӕ диспансер тагъд кусын кӕй райдайдзӕн, ууыл. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, мартъийы. Редант ӕмӕ Цъӕйы та байгом кӕндзысты фелсырон-акушерон пункттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады куыст банывыл кӕнын у хицауады сӕйраг хӕс, фӕнысан кодта Битарты Вячеслав. Цӕгат Ирыстоны пенсимӕ ацӕуыны кармӕ чи хӕстӕг кӕны, уыцы адӕмӕн сараздзысты сӕ дӕсныйад аивыны курсытӕ. Программӕ ахӕсдзӕн ӕхсӕз азы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы куыстдӕттыны комитеты. Сывӕллӕттӕм фӕкӕсыны отпусчы цы сылгоймӕгтӕ ацыдысты, уыдоны ахуырадӕн дӕр ӕрхъуыды кӕндзысты хицӕн проекттӕ. Ахӕм куыст ӕххӕст кӕндзысты национ проект «Демография-йы фӕлгӕты. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кодтой селекторон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Максим Топилин. Ӕмбырды архайдтой нӕ сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ профилон уагдӕтты разамонджытӕ. Максим Топилин куыд бафиппайдта, афтӕмӕй национ проект «Демография» у ахсджиагдӕр мадзӕлттӕй иу. Арӕзт цӕуы нӕ бӕстӕйы президенты майы уынаффӕтӕм гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ федералон центр ныридӕгӕн бафыстой цалдӕр бадзырды. Ӕртӕ азы цы сывӕллӕттыл нӕма цӕуы, уыдонӕн рӕвдауӕндӕтты уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ цӕмӕй саразой, уый тыххӕй республикӕ райсдзӕн субсидитӕ федералон бюджетӕй. Уӕлдай цӕстдард медицинон ӕххуыс фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, сӕрмагондӕй хистӕр адӕммӕ фӕкӕсыны фадӕттӕм. Ныртӕккӕ сын се нӕниздзинады уавӕрмӕ кӕсынц профилактикон ӕркастыты руаджы. Уымӕй уӕлдай ма федералон бюджетӕй Цӕгат Ирыстонӕн радих кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ аст сӕрмагонд хӕдтулгӕйы балхӕнынӕн. Сӕ бындурыл арӕзт ӕрцӕудзысты социалон лӕггӕдты центрты мобилон къордтӕ. Се руаджы фӕзындзӕн фадат 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы ацӕргӕ адӕмы медицинон уагдӕттӕм диспансеризацимӕ ласынӕн. Азы размӕ Советон Цӕдисы ӕфсад ракодтой Афганистанӕй. Уый фӕдыл мысӕн мадзал арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Ирон театры сарӕзтой бӕрӕгбоны концерт. Ӕрбамбырд ӕм сты Афганистаны хӕсты ветерантӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ. Цӕгат Ирыстонӕй Афганистаны хӕсты алы азты иумӕйагӕй архайдта 1200 адӕймаджы. Фӕндзай ӕхсӕз дзы сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Ветеранты ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ регионы ӕфсӕддон комиссариаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы цӕры Афганы хӕсты 850 ветераны. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан рахӕцыд, ӕртӕтыл чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕн дӕр стипенди фидыны федералон хъӕппӕрисы фарс. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрӕджы Паддзахадон Думӕйы финансон базарады комитеты уӕнг Евгений Шулепов бахаста, хорз бӕрӕггӕнӕнтыл цы студенттӕ нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ахуырӕй уӕлдай йӕ дӕсныйады кусгӕ чи кӕны, уыдонӕн стипенди фидыны хъӕппӕрис. Огъуаты Алан ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъуыддаг пайда уӕд уыдзӕн, ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ куы фӕхуыздӕр уой. Цалдӕр азы размӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад бахаста хъӕппӕрис стипенди фидын ӕртӕ бӕрӕггӕнӕн чи нӕ исы, уыдонӕн, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хорз кӕмӕн сты, уый ахуыргӕнинагӕн дӕтты фадат, хорз чи ахуыр кӕны, уыдоны ӕмрӕнхъмӕ бахауын. Социалон хызӕгты шофыртӕм сидынц, артаджы цалдӕр станцӕйы лӕггӕдтӕй цӕмӕй мауал пайда кӕной. Уымӕн аххосаг газы аргъ кӕй фӕфылдӕр ис, уый. Уымӕй уӕлдай ма адӕм сӕ хъаст бахастой парти Иугонд Уӕрӕсе-йы депутаттӕм дӕр. Партийы проект Народный контроль-ы уӕнгтӕ сарӕзтой мониторинг артаджы станцӕты. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ фыццаг артаджы станцӕйы фӕбӕрӕг кодтой, ӕргътӕ дыууӕ сомы кӕй фӕкъаддӕр сты, уый. Газы ӕргътӕ бӕрӕг кӕнын райдыдтой дыууӕ къуырийы размӕ. Шофыртӕ дӕр ӕй банкъардтой, кӕй фӕасламдӕр сты, уый. Фарон зынаргъдӕр уыдис, чем ацы аз. Ацы аз бирӕ асламдӕр фӕци. Ӕртӕ сомы, цыппар сомы асламдӕр фӕци. Ӕхсызгон у, ӕргътӕ кӕй фӕасламдӕр сты, уый. Артаджы станцӕйы хицауад куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй газы аргъ снысан кӕнынц, сӕхӕдӕг цасӕй балхӕнынц, уыцы бӕрцӕй. Уыимӕ ма йӕм бафтауынц фӕндаггон ӕмӕ коммерцион хӕрдзтӕ. Уый хынцгӕйӕ, уыцы иу регионы ӕргътӕ иухуызон не сты. Абон газы литры ӕппынкъаддӕр аргъ нӕ республикӕйы у дыууын сомы ӕмӕ нӕуӕдз капеччы, ӕппӕты бӕрзонддӕр та дыууын иу сомы ӕмӕ фӕндзай капеччы. Зӕгъӕм, Кӕсӕг-Балхъары газы литры аргъ у дыууын иу сомы дыууын капеччы, Минводты дыууын иу сомы, Армавиры та дыууын дыууӕ сомы фӕндзай капеккӕй дыууын ӕртӕ сомы онг. Фӕлӕ артаджы станцӕты хицау куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй регионты ӕргътӕ кӕрӕдзимӕ барын раст нӕу, уымӕн ӕмӕ газӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад алы ран бӕрӕг нӕу. Стоимость, естественно, зависит от... Газ цы аргъӕй балхӕнынц, уымӕ гӕсгӕ та саразынц йӕ уӕйгӕнӕн аргъ дӕр. Фӕстаг рӕстӕг архайӕм ӕргътӕ фӕкъаддӕр кӕныныл, цӕмӕй адӕмӕн дӕр фенцондӕр уа. Бирӕтӕ уыцы хъуыддаг бамбӕрстой. Нӕ компанийы хицауадмӕ аргъ зынаргъ у, зӕгъгӕ, бирӕ шофыртӕ бахатыдысты. Абон сыхаг республикӕты махимӕ абаргӕйӕ ӕргътӕ зынаргъдӕр сты. Рейдты рӕстӕг партийы минӕвӕрттӕ фӕныхас кӕнынц артаджы станцӕты хицауадимӕ, ӕргътӕ цӕмӕй бӕрӕггонд цӕуынц, уыцы фарстамӕ дӕр лӕмбынӕгӕй ӕркӕсынц. Сӕ сӕйраг курдиат вӕййы ӕргътӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Людей очень тревожит Адӕм газы аргъ бӕрзонд кӕй у, уымӕй тыхсынц. Нӕ проекты фӕлгӕты сарӕзтам рейдтӕ артаджы станцӕтыл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дӕр уыцы фарстайыл кусдзыстӕм. Ныфс нӕм ис, дарддӕр дӕр ӕргътӕ къаддӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй. Партийы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой аст артаджы станцӕйы. Басгӕрсты хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дарддӕр дӕр артаджы ӕргътӕм сӕ цӕст дардзысты. Периты Сабинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Кобловы номыл уынджы 34-ӕм хӕдзары цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ ис, уый дызӕрдыггаг у. Фатерты къултӕ хъуына ӕмӕ уымӕлӕн нал фӕразынц, хӕдзармӕ ӕркаст нӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн дӕр цӕрджытӕм нӕй хца. Цӕмӕн сӕвзӕрд ахӕм уавӕр, цӕрджыты курдиатмӕ йӕ хъус цӕуыннӕ исчи дары, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Фатерты къултӕ хъуына уымӕлӕн нал фӕразынц, згъӕлынц, царӕй дон кӕлы. Ахӕм уавӕрты цӕрынц Кобловы номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ. Къӕвда куы фӕуары, уӕд фӕндзӕм уӕладзыджы цӕрӕг Олисаты Айсаты фатер алы хатт дӕр вӕййы тӕдзынджыты бын. Аххосаг та уымӕн хӕдзары сӕр ныззӕронд. Крышу. в аварийном состоянии, течет, везде грибок. Жить вот в таких условиях мы живем. Бӕстыхай раздӕр уыд куыстуат ОЗТ-йы кусджыты ӕмдзӕрӕн. 30 азӕй фылдӕр хӕдзары сӕр цалцӕггонд нӕ уыд. Ӕртӕ азы размӕ ма йӕ их дӕр фӕхоста. Хӕдзары сӕры уӕлцъарыл цы ӕрмӕджытӕ тыд ис, уыдон баихсыдысты. 2017 азӕй хӕдзар у Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм хӕдзарады разамындӕттӕг компанийы бӕрны. Фӕлӕ куыстуаты фарста аиуварс кӕнынмӕ афтӕ дӕр нӕма бавнӕлдтой. Также он являлся пострадавшим после стихии. Хъыгдард баййӕфта ӕхсӕзӕм июны 2016 азы. Ӕрдзон фӕстиуджыты фӕдыл сарӕзтой хъӕугӕ документаци. Уыцы гӕххӕттытӕм гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыст не рцыд. Уавӕр аивынӕн хъӕуы 500 000 сомы. Цӕрджытӕм ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй. Сӕ ныфс дарынц бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы программӕйыл. Уый тыххӕй регионалон операторӕн хъуамӕ мӕймӕ фидой 11 000 сомы. Иу квадратон метрӕн фондз сомы. Бирӕ цӕрджытӕн уый сӕ дзыпп нӕ амоны. Инвалидтӕм, пенсионертӕм ничи цӕра ӕмӕ хӕййа сумма сиса мӕ крыша сараза. Крышӕн йе рдӕгарӕзт у, уыдон дӕр сындӕггай кӕрӕдзийӕн фидынц куыддӕр. Иннӕ ӕрдӕгаразинаг у, чи йӕ сараза, хӕуымӕн фиддзыстӕм. Программӕмӕ гӕсгӕ хӕдзар цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн 2025 азы. Куыстытӕ фӕтагъддӕр кӕнынӕн хъӕуы фиддонты 80% баххӕст кӕнын. Разамынд цы компани дӕтты, уым ӕмбарын кӕнынц, ӕхцайы фӕрӕзтӕй сӕмбырд ӕрмӕст йӕ 10%. Афойнадыл бафидгӕйӕ цалцӕджы рӕстӕджы ӕмгъуыд дӕр фӕхӕстӕг уаид. Дӕнцӕгӕн, Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг уынджы цы хӕдзар ис, уый. Ам куыстытӕм рӕхджы бавналдзысты. Мы вот сейчас внесли изменения в программу. Ныртӕккӕ бындурон цалцӕджы программӕмӕ бахастам ивддзинӕдтӕ. Цалцӕджы рӕстӕг дӕр ивд ӕрцыд. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ райдыдтаиккой 2002 дыккӕгӕм азы. Ныр сӕ райдайдзыстӕм ацы аз. Кобловы номыл уынджы хӕдзары цӕрджыты хӕс ныртӕккӕ у 400 000 сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы баххӕст кӕниккой, уӕд канд хӕдзары сӕр нӕ, фӕлӕ ма хӕдзармӕ бацӕуӕн ӕмӕ пъадвал дӕр банывыл кӕниккой. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рахизфарсы районы администрацимӕ арӕх Беслӕны цӕрджытӕ хъастмӕ ӕрбацӕуынц. Сӕ горӕты фӕндӕгты уавӕрӕй сӕ зӕрдӕ ӕппындӕр нӕ рухс кӕны. Хицауад куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы фарстаимӕ зонгӕ сты, фӕлӕ фыццаджыдӕр цалцӕг кӕнынц сӕйраг уынгтӕ ӕмӕ социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы уагдӕттӕм бацӕуӕнтӕ. Ахӕм дзуаппимӕ бирӕтӕ разы не сты. Цъыф кӕдмӕ сӕнддзысты, уый базонын сӕ фӕнды. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг Беслӕнӕй. Беслӕны уынгтӕй иуы цӕрджытӕ ныр цалдӕр азы хъаст кӕнынц сӕ фӕндаджы уавӕрӕй. Се хсӕн Мӕргъиты Зӕринӕ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бахъӕуы цъыфссӕндгӕйӕ цӕуын. Уый ма ницы, фӕлӕ хӕдзармӕ бахауын изӕрыгон бынтон зын вӕййы. Уынджы рухсы цъыртт никуыцӕй кӕлы. Я здесь живу 26 лет. 20... Ам цӕрын 26 азы. Уӕдӕй абонмӕ ацы фӕндагыл цъыфӕй ахизӕн нӕй. Райсомӕй рацӕуын сыгъдӕг дзабыртимӕ. Иу тигъ суайын ӕмӕ мӕ фадхъултӕм цъыфӕй нал фӕзынын. Рахизфарсы районы администрацийы нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сӕм ацы уынджы асфальт сӕвӕрынмӕ бюджеты ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Фӕлӕ дзырд радтой, фӕндӕгтӕй ӕппӕты заууатдӕр бынӕттӕм кӕй базилдзысты, уымӕй. Рахизфарсы районы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынмӕ радих кӕндзысты 40 милуан сомы. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕрмӕст асфальт нӕ сӕвӕрдзысты, фӕлӕ ма дзыхъхъытӕ дӕр бампъуздзысты. Фыццаджыдӕр банывыл кӕндзысты скъолатӕм, рӕвдауӕндӕттӕм ӕмӕ медицинон уагдӕттӕм бацӕуӕнтӕ. Ацы уынгыл Строителы уынгыл фадат нӕ уыдзӕнис, цӕмӕй дзы асфальт искӕнӕм фӕндаг, фӕлӕ хуырвӕндаг арӕзтгонд ӕрцӕудзӕнис. Мӕнӕ дзы цӕмӕй ахӕм цъыфбадӕнтӕ ӕмӕ ӕрцӕуӕнтӕ ма уа, ууыл архайд куыст цӕудзӕни, ныхас лыггонд ӕрцӕудзӕнис. Уӕдӕ ӕхсӕнадон транспортӕй дӕр адӕм разы не сты. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕумӕ схӕццӕ уой, уый тыххӕй маршрутон такси не ссардзынӕ. Беслӕны ацы районы цӕрджытӕ горӕтмӕ ссӕуынмӕ бахъӕуы Беслӕны центрмӕ такси ӕххуырсын. Бынӕттон администрацийы фарстайы тыххӕй зонынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аразынц ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ йӕ аиуварс кӕнынмӕ. Администрации района направлялось письмо в Минтранспорт об том, чтобы они разработали схему маршрутного движения здесь, в этом микрорайоне тоже. Так что эти вопросы все прорабатываются. Фӕлӕ ӕхсӕнадон транспорт кӕцы уынгтыл цӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Цӕмӕй автобустӕ цӕуын райдайой, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы маршруты пълан саразын. Уымӕй уӕлдай ма транспортон компани равзарын дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыд уырыссаг литературӕйы бындурӕвӕрӕг, поэт, фыссӕг, драматург Александр Пушкины мысӕн изӕр. Уырыссаг филологийы факультеты студенттӕ скъоладзаутӕ уазджытӕн бакастысты Александр Пушкины уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Суинаг ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Александр Пушкины къухфыстыты руаджы базонӕн ис уырыссаг ӕвзаг. Фыссӕджы уацмыстӕ ратӕлмац кодтой дунейы бирӕ ӕвзӕгтӕм. Пушкин бирӕ рӕстӕг нӕ фӕцарди, фӕлӕ уыцы рӕстӕг йе ргом бонты уыцы рӕстӕгмӕ ныффыста тынг бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕмӕ ирон ой уырыссаг литературӕйы сӕвӕрдта ног къӕпхӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй размӕ уый хуызон ничи фыста, ӕмӕ йӕ фӕстӕ дӕр цы поэттӕ уыдысты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, фӕндыди сӕ, цӕмӕй цӕмӕйдӕр гӕнӕн ис ӕмӕ Пушкины хуызӕн дӕр фыссой. Советон Цӕдисы зындгонд актер Сергей Юрскийы граффити фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы хӕдзӕрттӕй иуы къулыл. Артисты ном ӕрхъуыды кӕныны тыххӕй ныв скодтой проект «Уарзын Ирыстоны нывгӕнджытӕ». Къостайы номыл проспекты хӕдзӕрттӕй иуы къулыл ныр фенӕн ис, артист кинонывты цы хъайтарты сурӕттӕ сарӕзта, уыдоны. Се хсӕн режиссер Эльдар Рязановы киноныв «Человек ниоткуда»-йы цымыдисаг хъайтар, Киноныв «Золотой теленок»-ы хъайтар Остап Бендер ӕмӕ Владимир Меньшовы комеди «Любовь и голуби»-йы сӕйраг архайджытӕй иу дядя Митя. Райсом нывгӕнджыты куыст уыдзӕн цӕттӕ. Чысыл кӕнинӕгтӕ ма сын дзы аззад. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Сергей Юрский йӕ цардӕй ахицӕн ӕстӕм февралы. 83 азы йыл цыд. Беслӕны спортивон галуаны уыд республикон ерыстӕ боксӕй. Турнир сарӕзтой Советон Цӕдисы спорты дӕсны Къозаты Зауырбеджы номыл. Фыццаг бынатыл тох кодтой 2005 азы чи райгуырд, уыцы сывӕллӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй спортсментӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой дыууын уӕзы. Мӕнмӕ гӕсгӕ боксертӕ азӕй-азмӕ фӕлтӕрдджындӕр кӕнынц. Фаронимӕ абаргӕйӕ ацы аз сӕ техникӕ дӕр фӕхуыздӕр. Ерысты сыгъзӕрин майдан рамбулыныл архайдтой 60 спортсмены. Сӕйрагдӕр тохтӕ уыдысты Горӕтгӕрон районы боксерты клуб «Ариана» ӕмӕ Хуссар Ирыстоны боксерты хсӕн. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ дарддӕр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты регионалон ерыстӕм. Нӕ боксерты ну цӕмӕй ма сафа, цӕмӕй сӕ история дӕр зоной, что уыдысты Иристонӕн ахӕм боксертӕ, фидар боксертӕ уыдис. Нӕ нӕ фӕндабон фӕсивӕдӕн зӕгъӕм, тыхджындӕр чи у, уый рамбулӕд. Бирӕ бӕсты джохӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ зын у зӕгъын, чи рамбулджын ис, уыцы уӕзы мидӕг. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Штелф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.